Bon dia. Dia. Sonrisa, konta nos, ke a pasa paden porfin? Sí, nos ku un sonrisa bèrdat, sin e kara, pasobra nos a sinti nos hopi skuchá dor di hues. Hues a skucha nos hopi bon, el a hasi hopi pregunta na OM tambe ku OM no por a kontestá. OM konstantemente tabata skonde tras di lem, pero nos a trese hopi bon kla dilanti ku nos konstitushon ta riba lem i EVRM, dus e Verdrag di Derechonan Humano Europeo, ta hopi, hopi mas riba lem. Anto esei ta bisa ku ora un persona ta wòrdu kualifiká komo un sospechoso, e mester sa di kiko ta wòrdu sospechá. I nos a dos siman kaba ta bayendo, ta puntrando kiko ta pasando i aki den tampoko OM no por a kontestá e preguntanan. E no duna ningun splikashon. No por a duna ningun splikashon, e no por a ni kontestá e hues riba su preguntanan. Dus nos ta hopi kontentu mes ku e horea ku hues a duna nos awe. El a bisa tambe ku e ta haya ku ku e ta komprondé den situashon ku de mesa ta na e momentonan aki i el a pusha hopi den direkshon di OM pa duna sierto informashonnan, pero OM konstantemente ta bisa ku e no por kontestá e preguntanan ku ta wòrdu hasi na dje. Pero e ta splika pakiko e no por kontestá? No, e ta tira riba ku no tin sufisiente plaka, no tin sufisiente hende ku ta traha i mi ta kere, si, esaki ta hopi straño pa bo tende, ku un kaso asina importante ku tin un interes general, interes di nos di gobièrnu, di pais Aruba, ku no ta duna preferensia. Dus mi no sa si ta haña mas importante pa bai buska un par di hende ku ta huma marihuana riba kaya ku bai atendé ku e kaso kinanan. Pasobra esaki ta un kaso sumamente importante pa atendé kuné. Nos no ta pidi pa bo keda kla kuné, pero nos ta pidi pa bo kuminsá kuné, pa bo bisa nos por lo ménos de ke se trata. Entonces awe e no por a bisa nos, hues a hasi preguntanan.